المستعان صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. As-safhu wal afu 'anil muslimin. As-safhu ta iki bab nyepura wal afu lan ya tegese nyepura 'anil muslimi saking kesalahane wong Islam. Akhraja ngetara sapa Al-Bukhari wa Imam Bukhari an Ali radhiyallahu anhu yaqul bahasani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ana wa Jubair wal Miqdad radhiyallahu anhum faqala intaliqu hatta ta'tu raudata khawfin fa inna biya dhainatan ma'aha kitabun fakhudhuhu minha. Intaliqu budalono sira kabeh hatta ta'tu sing nekani sira kabeh utawa tumeka sira kabeh Raudatoh ing kawasan Raudoh, kawasan Khoh nama sebuah daerah. Ini satu tempat antarane Mekah Medina. Fa inna biha mongko sak temne iku ing dalam Raudoh zainatan ana siji kafilah utusan ma'aha kang iku sertane zainah kita benutai siji surat. Fa khudu mongko jubo sira kabeh ing kitab minha sange zainah. Pantolak nama kau budalan sopo kita. Tak ada hal kesusu bina klan kita pokoi luna opo jaran kita. Hatta hatena singgo nekani kita arrodo tak ing rodo. Faidan mengko nalikane mengkono nahnu te kita iku bizoinati iku ketemu zoinah, ketemu kafilah sing beto surat. Fakulna. Mongko ngucap kita. Kebetulan sing diwawancarai sing dikhitobi dah putri akhriji alkitab. Akhriji ngetokno sira alkitab ing tulisan ing surat. Faqalat mongko ngucap sapa imro'ah wong wedok wa mama iyu ta surat iku ora tak gawa ingsun. Faqulna mongko ngucap kita. La tukhrijinna yektene ngetokno temen sira alkitab ing kitab awalanul tiyanna utawa yektene bakal cara Jawa ngudani kita utawa buka kita atiaba ing pira-pira pakaian. Qal fa akhrajat dawa sapa rawi fa akhrajat mongko ngetokno sapa imro'ahu ing kitab min iqasiha saking bundelane kitab atau saking nggon simpenane kitab. Fa atena mongko nekani kita utawa mongko nyewakno kita bi iklan kitab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa idzan mongko nalikane mengkono fihi ku tetep ing dalam kitab utawa ana penjelasan ngeten utawa ana kejadian ngeten min Khatib bin Abi Balta'ah radhiyallahu anhu sangka Khatib bin Abi Balta'ah ila nasin maring manusa bi Makkah. Minal musyrikina saking pira-pira musyrik. Yukhbiruhum nyritakno sapa Khatib hum ing ikilah ahli Mekah tiba di Amir Rasulillah kelawan sebagian urusane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala mongko dawuh sapa Nabi ya hatiku Khatib mahada mau te apa hada utawi iki. Faqala ya Rasulullah mongko dawuh sapa Khatib ya Rasulullah la ta'jal aliyah. La ta'jal lamun kesusu panjenengan aliyah ing atase ingsun. Ini saat temen ingsun niku imro'an niku siji wong. Ini kuntu imro'an. Ini saat temen ingsun kuntu ana sapa ingsun imro'an niku wong utawa sebagian wong. Mulsikon kang parek banget fi Quraisyin ing dalam suku Quraisy. Yaku lu ngucap sapa Khatib ngeten, kuntu ana sapa ingsun khalifah niku bersekutu. Kula niku bersekutu kalian tiyang Quraisy. Tapi walam aku lan ora ana sapa ingsun min anfusiha itu subhanallah. Iku setengah saking dinasti Quraisy. Wa kana lan ana sapa man wong maka kang sertane panjenengan minal muhajirin sing pira-pira sahabat muhajirin. Man lahu qarabatun, man tegese ana wong lahum kang tetep kedeman qarabatun te pira-pira unsur kerabat. Yahmuna kang iso jaga kabeh biha kelan sebab karabat ahlihim ing keluargane ikilah al muhajirin. Wa amalahum lan dunya-dunyane muhajirin. Fa ahbabtu mongko seneng sapa ingsun idza fatani dzalika. Nalikane pot ning ingsun apa dalika mengkono-mengkono kerabat minan nasabi saing nasab fihim ing dalam ikilah Quraisy an attakhida ing ento ngalap ingsun indahum ana ing sandinge Quraisy utawa nggih Quraisy ngoten mawon yadan ing siji ikatan yahmuna kang gelem jaga sapa wong Quraisy karabat ing kerabat ingsun walam af'al lan ora nglakoni ingsun ku ing ikilah perkara nggih ku ing ikilah
Cara saniki koalisi atau mitraan irtidad dan khalif nu manane mitraan te koalisi. Irtidadan ing murtad andine saking agama ingsun. Wala ridon lan ora krana ridho bil kufri kelan kekafiran badal islami sause Islam. Faqala mengko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ama innahu qad sadaqakum. Ama ilinga ya innahu satamne Allah taala qad sadaqa. Teman-teman benerna sapa Allah kum ing sira kabeh. Faqala mengko dawuh sapa Umar. Sayyidina Umar usul ya Rasulullah, da'ni adrib unuqa hadal munafiq. Gak ningalo panjenengan ning ingsun, adrib mongko ngetok sapa ingsun unuqa hadal munafiki ing gulune iki lahum munafik. Faqala mongko dawuh sapa Nabi innahu syahida badrun. Innahu satamne Khatib bin Abi Balta'ah iku syahida nyekseni sapa Khatib badrun ing perang Badar. Wa ma yudrika lan ora merohno ka ing sira, mar kowe iku ora roh, la Allah. Sak temene Allah taala utawa muga-muga sak temene Allah taala. Jelas ora menawa manane. Iku qadit tolak. Iku teman-teman mirsani sapa Allah taala alaman ing atase wong syahida kang nyekseni sapa man badrun ing perang Badar. Faqala mongko dawuh sapa Allah taala ikmalu masyitum. Ikmalu nglakoni sira kabeh mak ing apa wae situm kang ngarepno sira kabeh. Faqad ghafartu mongko teman-teman nyepura sapa ingsun lakum maring sira kabeh. Panjala mongko nurono sapa Allah taala suratan ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya'a ila qaulihi faqad dalla sawa asabil. Niku keliru nggih la mestine la tattakhidhu lane buang la tattakhidhu aduwi wa aduwakum lane dibuang niku. Faqad dalla sawa asabil. Niki langsung niku kula menculot sing tenggene halaman 173 sing tengah nggih sing wa akhraja Abu Ya'la niku sing napa? Satu kalian berapa? Menculot guys. Satu. 75 kali 175. Nggih mon niki kula terangaken. Betul. Napa? Ini penting sekali dalam konteks kalau cerita rujukan ya. Kitab ini itu kitab Hayatus Sahabat. Kitab sing spesial cerita tentang hubungan interaksi Kanjeng Nabi kalian para napa sahabat. Jadi judul dasar ini Hayatus Sahabat. Kitab ini 3 jilid. Kula riyen beli pas tahun 2009 teng Mekah teng Maktabah Anas bin Malik Mbak. Riyen regane 300 riyal napa pinten. Pokoknya ini 3 jilid dan saya berkali-kali mengkaji kitab ini. Mungkin suatu saat kitab ini bisa dimasalkan di fotokopi, tapi baru saya baca semua. Itu teksnya banyak yang salah. Ya mergo sing nyetak tetep mergawe. Jadi ulama itu niat ngaji, tapi nyetak tetep napa? Mergawe. Jadi kadang ketambahan lah, kadang keliru. Tapi itu bagus. Orang mergawe adol kitab, nyebar ilmu. Ini kalau cerita ya. Begini pokoknya kisahnya itu ngeten, ben sampean ngertos punya perbandingan. Khatib bin Abi Balta'ah itu tidak orang Quraisy, ya tidak orang nopo Quraisy. Ini rungokno tenan. Ben sampean nak dadi pemimpin Islam cek iku kiai, cek ketua RT, cek ketua keluarga iku roh karepe. Khatib bin Abi Balta'ah itu tidak orang Quraisy. Dia tidak bangsawan Quraisy, juga tidak bermarga nopo Quraisy. Dia Islam sama Rasulullah. Ikut hijrah ke Madinah. Kalau sekarang mukadimah. Yang jelas itu Nabi hijrah itu ketika berlatihan jadi Nabi 13 tahun. Latihan Nabi ini Mekah, gak sukses mergo Mekah glodok, kenapa? Glodok. Sehingga kabeh ulama sepakat umur nubuwah Nabi 40 tahun. Nggih, latihan dakwah tenggene Mekah niku 12 tahun, 12 luwih sithik. Sehingga orang bilang 13 tahun. Lah itu hijrah teng Madinah. Ringkasnya cerita soal hijrah ke Madinah. Sebetulnya hijrah ke Madinah itu hijrah yang ketiga karena dulu Nabi pernah latihan hijrah teng Taif nate teng Habasah apa? Nate, tapi hijrah paling sukses teng Madinah sehingga semua penanggalan sejarah pokoknya Nabi hijrah teng Madinah. Semuanya nak rugen diterangno detail-detail malah ora paham malah ruwet terus pokoke bar ke Mekah pindah apa? Madinah. Pokoke sing roh sing gampang-gampang kok. Nah, ketika di Madinah itu di beberapa peristiwa perang Khatib bin Abi Balta'ah iku melok termasuk daerah perang napa, Badar. Ini sing perlu sampean catat. Saya ini seorang gus anak kiai, putune kiai. Paling repot itu nak ngadepi masyarakat. Ngeten iki kasusnya ngeten. Ben sampean tahu cara Rasulullah menyelesaikan. Khatib bin Abi Balta'ah karena tragedi hijrah itu sebuah tragedi. Tentu orang itu tidak sempat mengamankan harta-hartanya. Padahal rata-rata orang yang hijrah itu yang meninggalkan harta dan keluarga. Misalnya bojone orang Islam, anak orang Islam ditinggal. Dunyane cara omah rung dikunci, aset-aset rung dipasrahno kudu cepat-cepat napa
hijrah. Karena keadaannya emergensi, tentu cepat-cepat ninggal. Termasuk bawa-bawa nom barang ditinggal. Karena orang Arab pun harus hidup bojo sitok. Mboten iki nanti ini guyon tapi nanti menjadi ilmiah. Masuk babonan-babonan nom napa ditinggal. Bener sampean kok ceritanya. Akhirnya sahabat Muhajirin yang Madinah itu tanpa bojo. Mulane kata cerita sahabat Ansor bojone papa itu kowe karep di milahin. Milah iku ya tak pegat ngono ida bar rabi kowe. Sehingga bojo pertama sahabat Muhajirin adalah bojo bekasnya sahabat napa? Itu semua ahli tarikh sepakat begitu. Karena bojo-bojo yang belum Islam atau apa masih ditinggal di Mekah. Nah, karena Sayyidina Umar itu bermarga Quraisy, orang Quraisy, Abu Bakar juga orang Quraisy bermarga Quraisy. Rata-rata Muhajirin itu margane Quraisy. Atau punya pertalian darah dengan orang nopo? Quraisy. Sehingga ketika mereka merasa nyaman di Madinah, ya sajane ono nakalane ono sok sucine. Sok sucinya begini. Mereka sudah dipuji-puji bahwa karena hijrah itu meninggalkan keluarga dan harta. Tapi sebetulnya bukan ninggal nepleng gak. Ya diam-diam misalnya Ruhin di rumah Tipene, kok Mustafa di rumah Misanane, pokoknya diam-diam ana sing rumah. Sehingga mereka tidak ada ketakutan kehilangan harta, termasuk Mbok Nom. Boten iki mengke ana ceritane, termasuk Mbok Nom bulan tak bulan-bulan. Ini termasuk kata kunci, termasuk apa? Mbok Nom. Ini termasuk kata kunci iki. Memang benar sejarah. Nah, suatu saat Rasulullah itu karena sudah perang Badar mendekati Fathu Mekah sekitar tahun 667 karena Fathu Mekah rata-rata ulama membuat penanggalan tahun 8 apa Hijriah. Setelah itu kan Rasulullah tinggal 2 tahun lagi wafat. Okay? Setelah itu Nabi haji wada dan menjadi haji terakhir. Nasi Khatib ini karena tahu Rasulullah suatu saat kembali ke Mekah dengan kekuatan penuh dan pasti menang. Perlu dicatat, Khatib ini sudah tahu kekuatan penuh Rasulullah, bahwa Rasulullah sekarang orang yang sukses, punya pasukan yang terampil, semuanya punya orang loyalis yang hebat. Mesti nak masuk Mekah itu menang kan. Wong perang Badar ya menang wong Islam, beberapa perang menang napa wong Islam. Akhirnya Khatib kirim surat, ngirim satu perempuan. Jadi mulai dhisik nak kon dadi intelijen wong wedok ora nyurigai. Jadi mulane kasusé wong itu kirim surat. Nduk pokok iki suratno ning penduduk Mekah. Suatu saat Mekah dikuasai Rasulullah. Lha iku mitra-mitraku sing nyelametno asetku iku kandhani. Ben soban ana serangan Rasulullah frontal iku donyaku ora dadi gonimbang. Mergo ketemu kere-kere kaya Rasul iki donyaku dianggap napa? Gonimbang. Wis terkenal ger perang iku sing donya dadi gonimbang, babonan dadi aman. Mulane kata kuncine aku menamuni babonan iki penting. Mergo perang dhisik iku pokoke untuk loro. Tak gonimbang mbek amat. Mulane sahabat itu budi-budi gak perang seneng kaya Khalid bareng. Lha niku nyata. Saiki wong seneng wae ayo delian. Lah saya iku seneng perang. Mergo hadiah untuk Ahmad utawi napa? Mulane sing turunane wong bedik-bedik kaya Khalid bin Walid anak wong bedik-bedik. Ngoten kadang Ahmad rong bagiane diambung. Lurung bagian bu ambung. Wah, lha ora mesti bagian. Ana di perang iku mesti to. 25 bentuk napa? Hasil si Khatib bin Abi Balta'an ini kirim surat supaya aset-asetnya diamankan. Ini kembali ke mukjizatnya. Karena Rasulullah itu seorang nabi, beliau mukasyafah, kemudian diberitahu Jibril bahwa Khatib itu membocorkan rencana Nabi ke Mekah. Padahal dalam teori perang, pembocoran informasi itu kan satu hal yang krusial, satu hal yang bahaya. Padahal awaluman kalau ini betul, berarti awaluman yang membocorkan ini Khatib bin Abi Balta'an. Paham ya? Akhirnya Nabi lewat teori, ya memang teori perang pasti begitu. Ngutus Sayyidina Ali di Raudhatul Khoh, cara kene perbatasan Mekah Madinah iku ana wong sing utusane Khatib bin Abi Balta'ah. Itu bawa surat yang mau membocorkan ke penduduk Mekah bahwa kita mau ke Mekah. Walhasil rahasia perang itu nanti terbongkar. Sampai Ali dikejar terus walhasil ternyata surat itu ada semacam pengkhianatan, ternyata Khatib bin Abi Balta'ah sahabat soleh yang pernah ikut perang Badar ternyata khianat dengan membocorkan informasi itu ke penduduk Mekah. Nah, ketika sudah begitu Khatib dihadapkan kepada Rasulullah. Ini ruang tenan, dihadapkan kepada Rasulullah. Khatib, apa yang mendorong itu? Kenapa kamu khianat? Informasi rahasia ini kamu sampaikan ke penduduk Mekah. Dari Khatib, ya Rasulullah, tiang-tiang sahabat Muhajirin itu rata-rata kan orang Quraisy. Jika harta dan keluarga mereka terlindungi karena mereka bagian dari orang Quraisy. Kalau saya ini tidak orang Quraisy. Jika saya harus punya mitra orang-orang Quraisy untuk melindungi harta-harta saya.
Karena tadi kalau ada teori perang tentu hartanya nanti jadi goni. Umar karena melihat si Khatib ini khianat. Dari Umar, yaitu model Umar mantan preman. Ya Rasulullah, Khatib sudah munafik. Bunuh saja. Kalau engkau mengizinkan Khatib mau saya nopo? Ini yang perlu sampean catat, ngaji di sini penting itu dawuh Nabi. Dari kaji Nabi, "Mar kowe ora roh pangeran. Aku sing roh pangeran. Aku roh pengumumane pangeran sapa wong sing melok perang Badar dosane disepuro. Malah pangeran bikin pengumuman ikmalu masih itu fakot gofartu. Laku wis kowe kelakuane mau oleh pokoke wis disepuro. Umar kan meriah, ternyata Khatib wis karena Khatib itu tahu melok perang Badar. Jadi dia melok untuk pengumuman ikmalu masih itu fakot gofartu napa? Laku. Wes piye wae kowe wis disepuro. Karena juga ada adil kan pangeran misalnya sing mati dianggap mati syahid terus sing ra mati ra disepuro kan ora lucu padha perange kok. Paham ya? Jadi siapa saja yang perang Badar tentu untuk pengumuman untuk satu hadiah ikmalu masih itu fakot gofartu lakum wis lakone mopo wae wong kowe melok perang Badar tetep nopo disepuro. Lah ini yang menjadi catatan sejarah itu begini iki rungokno tenan iki. Dalam Fathu Mekah ini mau kembali ke Mbok 6. Mau yang sok suci kan Sayyidina Umar. Mergo ape baca Khatib karena dianggap membocorkan apa informasi. Sampeyan tak ceritani. Poso dalail yang dilakukan toreko-toreko sing tukang poso setahun niku. Pinten nggih Pak? Setahun niku. Sing kurang suwe 3 tahun. Setahun wis suwe malah napa? Poso dalail itu tidak ada sanad sampai Rasulullah. Secara ilmiah tidak ada sanadnya. Bahkan zaman Nabi Sugeng itu jelas-jelas melarang la siyama liman somal abad. Tidak boleh wong poso nurut pinti setahun. Jadi dulu larangan betul poso setahun. Oke, jadi poso setahun riyen dilarang Rasulullah. Wis Ramadan tok ambek kadang nak umat ya Senin Kamis, nak umat ya Asyura, sing mesti ku nak wis kadung dadi kiai ya bebo poso napa? Durunge Adha itu napa? Arafah nggih. Arafah. Mau ora tau poso dadi ra. Mas saya khawatir kakek gak jarang. Kulo niku mergo kulo niku ape cerita poso sunat itu trauma kanca kulo. Niki kisah nyata. Kulo niku kanca jenis Sukron. Jadi yo latihan nyai pidato pas Idul Fitri. Man soma Ramadan summa atba'u sitan min Syawal faka ana somat daro napa? Kula. Melepok pokoke fadile poso 6 dina sama. Bareng hari kedua ketiga tamune cek poso dek ora poso. Tamune mau lugu-lugu wong awam. Ih, jebule jenengan bodho niku lho. Kula poso arep jenengan jebule jenengan gak poso. Ndekne ning kula kapok wong iso suci. Niku tuan kula wis kula arep jenengan kapok. Jebule banyak umat sing poso niteni. Pos sing do foto 6 dino do tuan dekne. Syukrane rokokan tenang. Iya jebule jenengan bodho niku lho. Kula men foto-foto ana jenengan jebule jenengan gak poso. Akhire tuan kula kuwapok kok Gus. Kula ngiyi tenanan kuwapok. Akhire saiki wis ger pidato fadilah mulang ngono. Jadi kula ge ngoten ning titik ngomong fadilah mulang. Misale kula wiridan kalah Mbak Mustofa. Nyabari melarat kalah Mbak Ruhin. Misalnya kalau cerita Fadilatus Sobri alal fakri, saya tetap kalah berukan. Wong kalau tidak ada reputasi fakir teman-teman. Ini kisahnya. Ini kurang tenan. Yang perlu dicatat, Umar ini balik teng foto dalail. Ketika Sulhul Hudaybiyah dan ada masalah besar perjanjian, ini masalah sarang, makanya saya ulang-ulang. Ketika Sulhul Hudaybiyah antara Rasulullah dan kafir Quraisy, itu ada perjanjian-perjanjian yang merugikan umat Islam. Gini saat itu kata orang-orang kafir, Mas kamu boleh tawaf, tapi tahun depan. Kamu nggak boleh mempengaruhi orang Mekah supaya masuk Islam. Kalau sampai ada masuk Islam harus kamu kembalikan menjadi kafir lagi. Tapi orang Islam yang menjadi kafir, rasa balik nomat macam asal usulnya kafir. Kurang ajar maksudnya. Umar marah-marah, ya Rasulullah, bagaimana mungkin perjanjian ini Anda terima, sementara semuanya merugikan umat Islam. Ini perbatasan Hudaybiyah. Perbatasan apa? Hudaybiyah. Ini rumah tenan. Muatat Umar, ya sok suci muatat. Mumpun kaji Nabi perang mawon timbang ino, timbang napa? Ino. Dari kaji Nabi. Ora marung, aku rene niat umroh, padahal niku Nabi niate napa? Umroh. Aku rene niat umroh ora niat perang. Karo dene ora nggo alat perang, Mar. Lah sing lucu, mereka di Nabi ya tahu disangsikan sampai belum pernah Sayyidina Umar bantah Kanjeng Nabi dan menyangsikan kenabiannya Kanjeng Nabi kecuali dalam peristiwa Hudaybiyah.
Hudaybiyah. Kanjeng Nabi yo duwe seni. Walhasil Kanjeng Nabi itu ketika mendekati Hudaybiyah itu Nabi kita senyum-senyum seneng. Nabi ya aneh, seni. Kita senyum-senyum. Takoki Mbak Umar ya Mbak Abu Bakar. Ya Rasulullah, kenapa engkau kelihatan sumringah seneng? Barusan tadi malam. Laqad unzilat alayya lailah suratun ahabbu ilayya mimma tala'ati samsu. Aku bantuk surat sing informasinya itu sangat menyenangkan. Oh, iku luwih seneng timbang donya sak isine kok. Nah, termasuk surat iku la tadkhulunal masjidal harama insyaallah aminina muhallikina napa ru'usakum wa muqassirin. Ini surat Fatah. Bahwa orang Islam dijamin masuk Masjidil Haram aminina dengan keadaan sentuh. Sahabat itu seneng, wah iki kasil tenan informasi kok Nabi kan gak ngarah salah. Wah kasil tenan iso tawaf iso mek. Ternyata sulh Hudaybiyah ada problem. Ning rumah gitu Hudaybiyah ada apa? Problem. Umar di kesempatan. Lah jenengan dhewe sing dicritakno ayat nak kita bakal latat khuluna Masjidil Haram insyaallah amin. Kok malah kejadian ngeten ra iso mlebu-mlebu Mekah. Nah, Nabi cek jawab cek lu. Ya tapi ayat iku ra muni taun iki, Mar. Tapi ning ayat iku ora ono taun iki, Mar. Ya Umar iku, Umar kotom iku sing ada wong tenan. Wes, gak trimo dene takok Abu Bakar. Abu Bakar jawab ngono. Abu Bakar malah luwih elekne cakeme. Ya tapi kan insyaallah, Mas. Coba iki cerita, sampeyan ngerti bahwa sahabat itu mangsam tersapian terus ada problem-problem sosial. Latat kulun nal Masjidil Haram apa? Insyaallah tuh kalau kowe nak ngiyai mesti enak. Kok ora enak. Ya kan ana jaminan saiki. Betul kan, lah repot. Nak sobede ra barbar kan. Yang mati tenan. Nah, ini walhasil terus. Ya itu Umar saking mangkel di luar kendali sampai keterucut meninggal. Ketika informasi itu di luar dugaan, dia kan nafsirkan kalau aminina ya sekarang gitu, kenapa? Ternyata tidak jadi sekarang. Jawab Umar sampai Nabi ditanya gini di luar kendali. Alas ta Rasulullah, tapi engkau tetap Rasulullah dan masih Rasulullah. Wah, aku kok Nabi kaget sesuatu. Maksudnya biasanya nggak informasi kan cos banget. Nah kali ini merasa berarti alas tar. Jangan-jangan kau sudah ada Rasulullah. Umar saking dari Nabi gak emosi, ya tapi tetap Rasulullah. Lah semua informasi dari engkau mesti bener, iya mesti bener. Lah tapi kenapa ada jadi masuk Mekah sekarang? Ya mergo ora ono tahun ini dari Nabi jaganya mergo ora ono jaminan. Tadi walhasil Nabi menerima konsep Sulhul Hudaybiyah dan akhirnya Nabi kembali ke Madinah tanpa terjadi umrah. Sampai 2 tahun kemudian baru terjadi napa? Lah itu Sayyidina Umar akhirnya nyari ana poso dalan. Buarane Madinah dene sewadar. Jebule ngotot bantah Nabi dene ora kangen Ka'bah. Duwe bondo kowe. Jadi dene ngotot bantah Nabi ora kangen Ka'bah. Munamuni apa tuwaku ora ono pikiran tuwaku ora ono. Mergo kangen mbok enom sing suwi ra dikumpul. Saiki wis itu gerbang Mekah leyo gara-gara kangen mbok enom kok aku bantah Nabi ngantek ngono, paham ya? Terus dene sumpah-sumpah pe poso setahun. Mulane poso setahun niku sanate dalil ila Umar radhiyallahu anhu. Iku ngaparoi ngempet mbok enom. Nganti bantah sinten? Mulane terus dadi mitos nak poso dalil nyebur dosa. Mergo dosa bantah Nabi kelebur, mulane dosa ringan-ringan kapan. Niku ceritane. Sehingga Umar lah awaluman sing mensyariatkan poso napa? Gara-gara mangkel. Gara-gara mbok enom wae dekne bantah Kanjeng Nabi modho ni Ka'bah. Kok sithik-sithik muni kangen tawaf. Kan ning uteke dekne ora ono kamus tawaf ora ono. Wah, kamus tawaf mboten en. Lah niki balik teng Khatib bin Abi Balta. Khatib ini pula juga di mbok enom di keluarga. Paham ya? Nah, mulane kula ini yang kaitan dengan saya dengan para anak-anak kiai. Maksudnya sing waras sing gelem mikir agama. Niku memang kesulitan. Misalnya saya ini hafal Quran, saya ngapalkan hadis. Sampai sekarang saya masih belajar, masih berburu kitab. Ya, masih berburu kitab. Dan saya menikmati belajar agama, nikmati mulan. Tapi kan tidak semua orang Islam yang punya nasib kayak saya. Yang punya nikmat kayak saya. Jika saya tidak bisa, orang Islam tak dorong pokoknya kan berapal Quran, ngalim mesti ditanggung pengiran, tidak bisa. Mereka ada yang dari keluarga yang punya tradisi kerja. Kadang dari keluarga yang logikanya harus PNS. Dari keluarga muslim yang baik tapi logika wong kudu nasibe jelas duwe toko, duwe pekerjaan dan sebagainya dan sebagainya. Ini harus kita maklumi.
Harus kita nopo maklumi. Kalau ndak nanti Islam ajur-ajuran seperti ini. Rasulullah ketika Umar tidak menerima kesalahannya Khatib bin Abi Baltah, dianggap munafik. Mereka bocorno informasi. Tapi ketika Khatib menjelaskan ke Rasulullah, gini ya Rasulullah, orang-orang muhajirin itu tenang saja di Medina, karena mereka sadar keluarga dan hartanya diurus kerabat-kerabat mereka. Saya tidak punya apa-apa, saya harus punya kiat-kiat untuk hartaku Tapi apa kata Rasulullah? Ternyata Rasulullah, ya kamu ada kepastian dari Allah bahwa Allah Ta'ala innahu qad sadaqakum. Allah benerno alasanku. Digamane ngeten, saya ini anaknya kiai. Bapak saya kiai, mbah saya kiai. Umpama aku sangka ngalim nganti tuwek nganti matek ra di pekerjaan, pokoke anggere mulang istiqomah abad asah. Kuwi wis dianggap prestasi. Temenajan to kere klunak-klunuk mek kukar-kukur ngono wis dianggap prestasi karena ukuran sukses anak kiai mulang istiqomah. Bayangno misalnya keluarga yang matre atau PNS atau apa. Kan enggak mungkin wong ngono dianggap prestasi. Urip ora jelas. Nah, tentu santri-santri soleh yang dari keluarga ini jangan salah karena orientasinya bisnis. Karena ya itu tadi konteksnya beda. Saya biasa debat sama Gus-Gus sampai maki-makian. Ini cerita-cerita ilmiah saja bukan. Langgil Gus. Dengan sinau tenanan perkara ini dihormati dicucuk. Engkau pondoknya ya jelas mulang jelas. Nak rugen kon sinau tenanan ya ngerti ra di pondok. Engkau kitab Pak foto-foto takokane bojone iku dadi dhuwit ta ora. Lenda kan konteksnya beda sekali. Tentu dari keluarga yang punya kesadaran, enggak keluarga saya kan enggak ngarah takok. Enggak kena sinau untuk apa kan enggak. Bapak saya ada pernah tanya gitu, bapak juga ada pernah tanya gitu. Malah narang alim takon sana. Pak kiai jirang alim. Nah ini kan ya kasusnya Khatib kayak gitu. Makanya ini ya, kenapa ini saya ajarkan di sini biar apapun kebaikan yang kita sarankan jangan digeneralisir, jangan disamaratakan. Kebaikan tetaplah kebaikan meskipun dengan varian yang berbeda. Wong saya di desa saya itu berkali-kali kalau saya diberi kesempatan mengidahkan, saya 5 tahun itu pidato sekali, jarang sekali saya mau pidato. Jadi biasanya 5 tahun sekali, 4 tahun sekali, wong-wong udah kumpul dengan kepengen kulo pidato. Ini kulo pidato setengah jam. Kalau nak pidato kayak simpel mawon. Sesuai jenis anu saya dan senegani pengajian sing saya, buatan gini saya, sing turu gini saya, sing tengah-tengah saya. Wong Islam itu gampang. Itu tak ceritani wali sing turun. Soal, jadi nek Ihya ono cerita lucu. Ono wali nak rino ku poso, nak wengi niku tahajud. Wes salat sunat apa dilakoni, poso model wae napa? Dia karena merasa suci karena amalnya entek ngamek. Ndekne golek saingan wali. Ya Allah, apa ada wali yang setingkat saya? Ternyata pengiran dituturo wali sampeyan turu. Iku ngilir bedak salat. Gak trimo, itu saja wali itu tukang turu gak trimo. Jadi ini cerita nyata nih. Ya Allah, gimana mungkin orang yang turu ngora-ngora mau tanginnya bedak sholat fardu, derajatnya sami kalian kulo. Ya nara paham yo takok to gampang to. Takok. Kere wali sing tukang turu takok. Kowe kok iso sederajat mbek aku perkarane. Lho ngaku ibadah rino poso bengi tahajud. Kok kowe turu sederajat ambek aku. Dari wali sing teratur. Lah iya, oke mbok rewangi ngono tujuan mesti sitok. Ciri utama agama itu satu, ngene iku takwa. Dan ciri utama takwa itu satu, ninggal maksiat. Dan tidur itu paling efektif ninggal maksiat. Wes aku poso langger ning pasar tetep bekar-beker. Kowe poso langger mlaku tetep ora wedok, ora rodo, ora prawan, ora macam-macam. Tetep bersih aku ning kamar, terus aku mau Aisal korang hari pokoknya. Habis ya, wes aku tanam delok wedok ambek aku tetep bersih aku. Wong aku ning kamar tuh ora. Piye wae ciri utama takwa ning maksiat dan turu paling efektif. Sadar wali waduh, pinter tenan iki. Yo lho iki ilmu kalau siapan niru yo kena ora kena, maksudnya cerita ilmu. Tapi itu memang nyata, tentu orang tidur lebih tidak berisiko maksiat. Ya ini cerita, ciri utama takwa itu ninggal maksiat dan tidur paling efektif ninggal nopo maksiat. Meriang kok wali sing tukang ibadah. Iya, aku yo mlaku akhire yo ngempet ora usah ngempet opo ning kamar. Paham ya? Ini satu perbandingan. Terus selama ini kita kan misalnya lagi senang pengajian. Wong ono pengajian kok ora tekono keapian kok gak teko. Padahal dalam pengajian itu kita pasti bilang, ngrumat anak itu ibadah, ngrumat ibu itu ibadah. Lah sing anak di pengajian malah wis saiki nglakoni saranem iku ngrumat anake mboke ning omah.
Paham? Mulane kiai-kiai sing balik kula kandhani. Kita ini tidak fair. Karena kita senang pengajian, kita jadi mubalik terus bilang ono pengajian barang apik kok ora teko. Padahal dalam pengajian itu kita tetap ngomong ngurmat ibu iku apik, ngurmat anak iku apik. Lah ngomong sing ra teko malah wis nglakoni iku. Ojo saiki nek ngomong ngurmat anak. Lho ini saya kiai lho, saya ngomong gitu biasa di depan umum. Bagaimana mungkin wong sing wis ngaplikasekno ilmu malah mbok kritik? Paham ya? Mulane kula nak tenaran nggih biasa cerita, sakniki sing teng sawah mboten ngani pengajian kula nggih saya wong sawah golek nafkah. Niku nggih sarane kiai, sarane Islam. Sing sakniki teng omah ngemat anake nggih saya iku sarane kiai, sarane Islam. Mungkin punya resiko secara nafsu nang datang enggak banyak, tapi kita harus gentleman bahwa itu ya kebaikan. Memang butuh kiai nekat kayak saya yang enggak butuh populer. Tapi harus ada ulama yang nekat kayak saya supaya kebenaran itu terjaga. Makanya di Ihya itu ada kitab Fadilatul Kasbi, ada bab Fadilatul Kasbi. Itu dan saya berani ngomong gini di desa saya pun saya berani. Suatu saat Rasulullah itu ngaji dengan para sahabat. Itu Rasulullah, bukan terima kiai, bukan terima balik. Rasulullah sing duwe Islam. Jadi ora terima balik, ora terima kiai. Ya, nabi ngaji. Lah mesti angger kiai ada santri sing kota-kota, Mustafa. Wah, santri sing kota-kota ini kan mesti ekstrim. Ana canom awake kekar, gua pacul, tenang ya, Rasulullah ngaji diliwati ya, tenang ya. Apa ini kebun kurma? Tenang. Ya liwat ngarepe Rasulullah tenang. Lah si pemuda-pemuda tadi sing melok ngaji kan. Ya Rasulullah, canommu sik kurang ajar. Wis enom kuat awake cek gak gelem cek rugine wong iku ana Rasulullah ngaji kok gak melok. Jadi apa jawaban Nabi? Kamu jangan bilang demikian. Dia itu kerja untuk nafkahi anak istrinya. Dan itu ya ajaran saya. Malah dia itu nggak tahu di ajaran. Lu itu nabi, malah saya tak yakin. Jadi Muhammad nabi tenan. Enggak mubalek. Hebat. Jadi dia tidak mubalek, enggak kiai, enggak ada nafsunya sama sekali. Paham ya? Memang butuh hati gede loh, ngomong ngeten butuh hati gede. Karena kita tetap ngaji, manjen goblok ya ben ngaji kok. Tapi ini cerita, kita ini tidak usah membakukan satu kebenaran, satu dua. Mungkin nanti Gus kudu ngalim takdir. Apa sing rapati Gus, rapati ngalim, tapi amen pidato sing maslahat gawe masjid, urusan bangunan. Karena Gus yo coba melok-melok, lek malah ra aku malah repot. Lah padha sing Gus ngaji malah melingkar kabeh maknane malah. Ini kan urusan pembagian apa tuh? Tugas. Makanya Sayyidina Umar disalahkan oleh Rasulullah. Kamu jangan begitu. Ternyata Khatib bin Abi Balta'a punya pertimbangan tertentu. Umar sing sok suci tadi ternyata pertimbangannya bondo. Terus dia muangkel ambek awake dhewe terus poso napa dalah go ngafaroi bantah Nabi demi mbok. Semenjak niku terus dalail jadi syariat. Mulane sanad dalail sebenarnya terputus sampai Umar. Jadi yang persisnya dalail poso setahun terputus sampai sinten? Sayyidina Umar. Bahwa kemudian ada hadis umum tentang Umar. Ini ku alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al-mahdiyyin abdu alaiha bin nawajid. Jadi sebenarnya kalau persisnya poso setahun itu hanya sampai Umar, paham ya? Karena Rasulullah melarang poso nopo tahun. Tapi karena Umar punya pikiran tertentu untuk mengkafaroi dosanya, itu sah adanya. Ya tentu menghindari yang haram-haram kayak ayam mutasyrik terus. Napa? Idul Fitri tanggal 1, ya itu kan itu pakem ya kayak gitu terus. Sebagian ulama nambahi ayam musyak kayak tanggal pinten antara 30 dan apa? Tapi itu sebagian ulama. Sebagian liyane tenang mawon. Mergo jare wis kadung. Jadi orang ulama yang mengharamkan puasa yaum musyak berarti tanggal pinten 30 atau 29. Sebenarnya yang potensi jadi tanggal 1 Ramadan. Lah ulama sing mengharamno aku setuju. Setuju kula iku ben malaikat iku jelas. Saake malaikat menyen agak diharamno. Saake malaikat tuh gini ya. Kita ini kan misalnya tahu palak ya. Sekali 1 Ramadan itu kan harus puasa atas nama Ramadan. Kalau orang yang biasa dalail tidak pernah jeda. Dan itu terjadi sak. Misalnya orang khilaf Ramadan itu apa Senin apa Ahad. Orang masih apa? Khilaf. Tentu aturan fikih kan itmam. Itmam misalnya nunggu selesainya 30 Sya'ban. Ya 30 hari ya, minggu 30 hari. Ketika itmam selesai kan dia mau tidak mau harus bagian dari Ramadan. Tapi itmam kan juga ada masalah. Sekarang fikih-fikih modern itmam itu ada masalah. Masalahnya gini, Pak.
Misalnya saya meyakini Sa'ban itu sudah itmam 30 hari. Itu masalahnya kan penanggalan satu Sa'bannya saya misalnya Ahad. Coba bagi orang yang awal nanggali Sa'ban itu Senin. Itmamilah kan ya mundur gitu. Paham ya? Makanya di fikih-fikih modern sekarang, istilah Ramadan ditoleransi sampai 4. Itmam itu tidak menyelesaikan masalah karena kalau ngitungnya dari Sa'ban sudah beda. Paham ya? Selama ini kalau kiai-kiai pidato kan hanya cerita, lo nak bingung yo gampang, pokoknya fakmilu data Sa'ban salah sina yoman. Loh, tapi salah sina yoman yang awal Sa'ban itu besok, paham ya? Loh enggak loh, paham Mas Abu ya? Salah sina yoman Sa'ban jebule sing sitok misalnya Mustafa ngitungnya Ahad, sing Rugen ngitungnya Senin. Tak tetap ikmalilah mundur kan? Nah, orang yang biasa gak poso kayak aku gak bingung no malaikat. Karena jelas catatannya bahak ra poso, bahak poso. Lah sing biasa poso dalail malaikat iki dicatet bagian dalail apa Ramadan kan. Paham gitu. Jadi kadang wong ibadah ora diperhitungan saking malaikat. Mergo niki bingungno. Mulane rata-rata ulama, jumhurul ulama mengharamkan yaumus sabti. Aku cocok. Mau ana foto sekarang lu cocok kok. Mergo ya mergo ora usah foto niku maksudnya. Mergo ora usah napa? Foto. Lu karena memang membingungkan. Nah, sebagian ulama mengatakan baik cerita ilmiah ini masih cerita sahabat, termasuk zaman sahabat kados Ibnu Abbas, kados sahabat-sahabat sing hati-hati. Ya sahabat riyen wonten sing alim bedhik, kados kula niki kathah. Alim tapi diperhitungan, pokoke seneng sing haram-haram poso seneng. Mergo wis ora poso untuk ganjaran. Mergo ciri utama haram nak ninggal kan ibadah. Jadi sing poso iso ngenyek ge kuat. Goblok kowe poso. Poso ya musaku haram mbok lakoni. Kowe poso untuk dosa. Wis poso untuk dosa. Aku wis ora poso untuk ganjaran mau ninggal barang haram. Menangan terus kula seneng. Ana ulama darani ya musaki poso haram. Jadi sing nglakoni poso dosa napa ibadah? Dosa. Sing ninggal ganjaran napa? Mana aku seneng mbek ulama sing darani haram. Nah, terus ulama-ulama sahabat sing soleh-soleh kata Ibnu Abbas, Ibnu Umar debat. Sebagian sahabat darani, yaumus syak tetep pasani wae. Piye wae yaumus syak itu potensi bagian dari Ramadan. Sebagian sahabat cara berpikir lebih baik saya puasa tidak bagian Ramadan saya berikan ke Ramadan daripada faktanya yaumus syak sebetulnya telah Ramadan dan saya tidak puasa. Paham ya? Bolak-balik sing dalail keliru meneh. Kenapa yang keliru meneh? Kalau yang biasa gak puasa kaya aku terus poso pangeran pirsa, gak mesti wedi ra nglakoni Ramadan. Tapi nek sing biasa dalail rutinitas apa ora? Kan mergo mlebu ning rutinitas. Potensinya salah lagi. Mulane ana ulama sing nyiasati dalailu kon nilangno, kon ninggalno sedurunge rong dina yaumus syak. Mergo ngoten niku resiko napa? Resiko antara rutinitas dengan meyakini bagian dari napa? Nah, bola-balik dua pendapat ekstrim di fikih biasanya sing ketiga terus nakalan. Sok bijak tapi asline nakalan, mergo untuk pendapat loro. Paham ya, agak tunggal itu tengah-tengah mergo ora melok debat. Nah, terus ana ulama sing ketiga cerita khusus bagi mereka sing duwe adat poso. Cek dalail, cek Senin Kemis, ketika hari rutinnya puasa jatuh pas barengan yaumus syak, maka tidak jadi haram. Tapi sebenarnya masalah itu tidak selesai. Kalau tidak jadi haram itu mewakili Ramadan, itu mewakili dalail. Tetap nggak ada malaikat PR, tetap nggak ada malaikat apa? PR. Paham ya? Dan itu dulu zaman sahabat itu sudah diperdebat. Bon kalau balin malik tentang cerita kitab. Jadi Khatib bin Abi Balta itu punya masalah sosial yang beda dengan para kebanyakan sahabat. Jika harus dimaklumi. Sama seperti saya sekarang roh rasane jadi kiai itu ngoten. Kalau kita tidak punya pondok salaf sing spesialis ngalim wong tahqiq, ya ora ana wong alim tahqiq. Soale pondok nak kurikulum, golek wong alim tahqiq kange. Tapi ketika kowe anti ijazah, yo repot. Tidak semua santri kepengen ngalim tahqiq karena dari keluarga yang tanya ijazah. Dan sebagian santri ya ora kepengen ngalim tahqiq. Wong entuk ijazah, wong umpama mondok salaf lah tetep ora alim tahqiq. Lah jenis ngene ra angel rumah tangga.
Misalnya kalau rukun yo ora alim tasik yo ora ijazah. Bar kok Banyuwangi terus go bojo ya. Yang ora reputasinya sudah gitu. Dan itu wis dilemong tuane pira-pira cowok enggak golekno ya sudah. Ya sudah kebaikannya dia, suksesnya dia ukurannya bermodal untuk bojo. Ya sudah gitu. Kita tidak bisa maksa orang kebanyakan. Kok pondok ikut iso maca Bukhari, Muslim. Ya kadang kita hanya misalkan bahwa sholat madhep ngulon, kita enak salam yang ngalor sik ya sudah. Terus pakai ukuran-ukuran gitu. Paham ini penting kalau aturakan. Ternyata Rasulullah piyambak cara pandang begitu. Hatib bin Abi Balta'ah dimaklumi karena setiap orang pasti punya kodrat, punya insting, punya fitrah untuk melindungi harta dan keluarga. Paham ya? Sehingga ketika Hatib bin Abi Balta'ah bahkan dianggap mengkhianati Rasulullah dimaklumi oleh sinten Rasul. Umar yang sok suci begitu dalam konteks Hatib, ternyata beliau juga punya kesalahan dalam sulhul Hudaybiyah. Ternyata di neraka akan Ka'bah kangen mbok. Wan yo repot. Mas kalau kowe dolan ning kanca, pangeran yo pirsa dolan ning kanca silaturahim. Sebagian yo ngindari wong judes ning omahe. Iku rahasia umum pangeran pirsa. Niat silaturahim mbok kadare piro. Tapi nak ngindari jatah blojo gak ruwet. Timbang itu mari tukaran ibu-ibu silatur. Mau nak bojo sore kan benes baratus setan hilang mulai bojo wis sadar. Kok itu Pak kok gak ketok-ketok mlaku. Dadi muncul setengah pitu esuk keranyam. Banyak kebaikan sing subhat ini pirang-pirang. Kebaikan sing napa? Subhat. Sawangane kangen Ka'bah. Jebule plesir ngono wae. Jadi ini terbelit masalah korupsi. Kurung-kurung nak multajam donga mustajab. Nak menawa bebas kok korupsi, moro Ka'bah. Jadi Ka'bah delok-elok. Nak menawa iso nyapaati terus bebas sangko napa? Terjerat napa? Ini Ka'bah kayak kuwatir ngadepi wong ngono. Ya itu kan sudah gitu itu ya kayak kasus Sayyidina Umar kok tadi. Umar wong saleh tenan dikafari poso setahun apa ngomong gelem. Paham ya dadi niki ben sampean ngertos. Kenapa saya milih kitab Hayatus Sahabah ya? Kalau kitab-kitab tasawuf kayak Hikam, kayak Ihya itu dikarang orang-orang yang sudah dekat Allah tapi tidak mengalami kasus sosial yang nyata. Beda dengan Rasulullah, beliau seorang sufi, seorang ahli ilmu hakikat. Tapi ngadepi konteks sosial yang berbeda. Dan beliau harus dihadapi. Itu kan ngeri betul. Beliau atas nama pemimpin besar dan atas nama profesional urusan militer, informasi memang nggak boleh bocor. Sehingga beliau serius sekali ngutus sahabat untuk menangkap utusannya Hatib bin Abi Balta'ah. Dan itu kalau dalam teori militer bisa dibunuh Hatib karena membocorkan informasi. Itu secara teori militer. Tapi Rasulullah kan tidak hanya militer, tahu teori militer. Beliau juga seorang nabi yang pemaaf. Sehingga atas nama nabinya beliau harus memaafkan. Berarti beliau sudah melakukan dua hal. Atas nama teori militer harus mengamankan informasi, tidak boleh bocor. Sehingga Rasulullah ngutus sinten Ali untuk mengamankan surat sing rahasia. Tapi atas nama Nabi beliau harus memaafkan. Bagaimanapun kesalahan itu tidak kesalahan fatal. Itu kan tidak gampang. Itu kali sama jadi kiai. Di satu sisi pelaturan pondok harus ditegakkan. Bocah nyolong kudu diboyong misalnya. Bocah pacaran sing nemen kudu diboyong. Nah tapi misalnya kita koi pangeran, Pak Yai. Oh tak ada deno kiai bendadani uang, nggak mau ngambil bendadani malah boyong raja bendadani uang boyong. Memang itu menjadi perdebatan para kiai. Sampai sekarang semua kiai soleh yang saya temui itu punya nurani mesti paradoksnya di situ. Lah Gus pondok rano pelaturan ora mungkin. Tapi ketika pelaturan dieksekusi secara ekstrim, itu ya rahasia kiai. Ya. Saya ini kecil saya mondok di pondok besar itu saya pernah ketua pengurus. Itu paling pernah suatu saat misalnya ada anak itu maling diboyong. Ketika diboyong ketemu ibunya, kebetulan bapaknya itu di sawah. Wah Agus betul teng pondok maling, mungkin anak kula dibuat kalian bapak. Wong kula pondokno kula mun ngertos anak kula tukang nyolong, dadi kula pondokno ben mari. Lah nek jenengan boyong ya terus nyolong terus mawon. Dan itu ngomongnya seorang ibu yang tulus. Kula tuh pun ngertos Gus, nak penyakit anak kula niku nyolongan. Mulane kula pondokno ben mari. Piye ra kono. Kan tidak mungkin pondok tanpa pelaturan. Pelaturan tidak apa-apa terus kan tidak mungkin.
Tapi ketika terlalu ekstrim menerapkan itu, terus kemudian kapan kita tarbiyah? Kapan kita memperbaiki manusia? Nah, pada kurikulum saya nanti bayar bar. Sekolah kurikulum kan aturannya lebih jelas. Jadi kriminal atau ora, nah kriminal dilapor polisi biasa mode. Ya sudah begitu. Lah Rasulullah itu yang ngalami kayak begitu. Termasuk ini cerita seterusnya ini yang enggak masuk di fotokopi tapi kalau terangkan. Suatu saat ada orang pencuri. Ini kalau terangkan sing di halaman 173 gitu. Yang enggak ada di jaringan tapi tulis saja 173 Hayatus Sahabat juz 2 nih. Suatu ketika itu ada orang mencuri. Ini rumah tenan. Ketika mencuri dilaporkan ke Rasulullah karena sudah memenuhi syarat dipotong tangannya karena melebihi 1/4 dinar. Itu sama Rasulullah itu ketika diputuskan bahwa ini mencuri betul, saksinya juga betul-betul meyakinkan kalau mencuri betul. Rasulullah sebagai imam memutuskan tegakkan had. Ya tegakkan apa? Had. Tapi ketika eksekutor cara saniki algojone mau memotong tangan, Rasulullah itu berpaling faka'an nafi wajhi asabun. Nabi itu susah sekali. Susah terus buang muka terus. Bahkan sebagian riwayat yang memiliki seakan-akan wajahnya Nabi itu ditaburi debu. Saking tersinggungnya. Nabi kelihatan tersinggung. Ketika para eksekutor mau mutus tangan, Nabi kelihatan tersinggung. Marah. Ngempet marah. Sehingga sahabat-sahabat yang di situ, ya Rasulullah, engkau itu Nabi. Dan ini had juga sesuai perintah Quran. Dan engkau juga menyuruh had. Tapi kenapa engkau kelihatan tersinggung, kelihatan susah? Terus jawabnya Nabi. Fakih fala ahzan, fakih fala abki, wa umati tuqau baina adurikum. Lho aku ra susah piye, iki ku santriku, umatku, tangane diketok ning ngarepku, kowe ora ngregani aku. Akhirnya sahabat-sahabat itu, ya gampang tuh ya Rasulullah, ya ora usah diketok. Sahabat yo nakal-nakal. Ya gampang ya Rasulullah, jenengan sepuro mawon ora usah diketok. Terus jawabnya Nabi apa? Zaka sultanusu'in iki kula waca. Zaka sultanusu'in allazi ya'fu 'anil hudud. Walakin ta'aful hudud bainakum. Lho nak sebuah kriminal sudah dilakukan dan harus dihukum, kudu dihukum. Nak mutusno di sepuro zaka sultanun apa? Itu imam yang jelek, satu hukuman kok dibatalkan. Tapi apa kerusan Rasul? Gak, aku sebagai imam tetap diketok. Walakin ta'afu bainakum. Iso ora diketok, tapi hukum dasar ketok kudu diilangi sik. Akhirnya wong sing rumangsa dicolong, ya sudah ya Rasulullah, sing kemalingan kan kula. Sudah saya maafkan. Ya ngono dan aku. itu hebat. Lo coba. Kiai saiki kok dadi nabi meriang tenan. Loh paling enggak kalau kayak saya kan tetap roh kabeh. Maksudnya tak ceritani, dadi nabi ku berat tenan. Jadi nabi memutuskan kon ngetok, tapi ketika eksekutor ngetok nabi kelihatan tersinggung, susah kan. Itu apa sing nakal kan? Gampang tuh ya Rasulullah. Kan jenengan ngoten rasa mawon rasa diketok. Aduh, itu sultan usuk. Itu imam yang buruk sekali karena ada hal yang terbukti salah ora ana hukum. Tapi hukuman iku iso mbok batalno. Walakin ta'afu bainakum. Ya asal sing duwe hak nyepu. Sehingga teori hadis ini pula yang mengilhami hukum-hukum fikih seluruh dunia. Kisos wong mateni ruhin, misalnya kudu dipateni. Tapi nak keluargane ruhin nyepuro hukum kisos ndak jadi. Masalah maling ya gitu, kisos juga begitu. Kecuali zina, kowe nyelingkuhi bojone wong. Terus sing lanang rido wong edian. Jadi ora ana hukume edian ora. Lah sing iku mergo. Iku ora ana contone. Kecuali cerita-cerita nek kota-kota gede sing edan-edan niku. Wah, lha iku ora ana pembarane mulane kula niku wis ngalim ngene sik kalah mek kanca kula. Gus kula nang ngalim kalah mek jenengan, Gus. Tapi nak guyonan hukum tetep pinter kula. Dene sak urip-uripe ngaji mek kula, tapi nak urusan guyonan hukum menang dekne. Manjen ra ngalim anu teke akeh. Dene ora ate tangkel kula. Gus, jenengan tak bedheki, nak iso lho Gus. Kaya nak ngalim kula ngakoni kalah, saya nek iso jawab niki bet. Dosa napa sing Allah ya ora seneng, setan ya ora seneng. Umume dosa kan setan seneng kok. Iku setan ora seneng. Apa jare nyelingkuhi bojone setan. Iku Allah ya ora seneng, setan ya ora apa. Ora ake aja.
Dadi dekne kudu contoh dosa sing apa ya ora seneng setan. Wah aneh ta kon iki. Oh, dosa. Iku nyelingkuhi. Iku apa ya ora seneng piye wis zina. Setan ora seneng ya bojone. Allah karib. Mulane saya iku terus mulane iku minuman keras nak diombe wonge mati diteket setan. Wong minuman setan diombe. Setane gak terima. Allah yo ora seneng perkara minuman setan. Setane ora seneng ngombene dipek. Mulane hukumane berat jane mati iku. Kok Allah yo ora seneng. Kok nak maksiat setan seneng jane setan nulung. Iki lah yo ora nulung mergo mangkel minumane dientek. Saya kok apik utekam lha ya Gusti ora ngalim kudu ngembangno ngene iki. Nggih jane iku sing nyarano kula. Wis Gus ra usah dadi wali papan atas, ora usah dadi wong saleh nemen-nemen ora enak. Lah ora enak. Engko nek ning swarga bareng Nabi Ibrahim Muhammad ra iso rokokan. Saleh biasa-biasa wae kok tetap awor kula santai Gus. Jadi semoga jare nak saleh nemen swargane awor Nabi mriyang Gus. Wah sungkan aku gila-gila terus kan gak enak. Jadi swargane biasa wae kok nak kangen Nabi sowan. Lah iku carane yo saleh yo nemen-nemen. Kira ngajar, kira. Lah iki nek wijine rasional urusan ngono. Maca kitabe blobor tapi nak urusan ngono den. Ya muga-muga rezeki utak ngono iku. Bang, terus ini memang kenapa ini saya dari rumah tak niati bahwa kitab ini difotokopi. Memang kita sebagai tokoh agama repot ngadepi fakta-fakta sosial sing macam. Tapi apapun itu sikapilah meneladani Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan mengkaji kitab-kitab kayak ini. Sampai ndak harus gimana sudah ini kitab dikarang oleh ulama hadis sahabat itu terkenal. Saya di Mekah umrah itu 8 hari tiap malam itu ngaji hadis sahabat. Cari sesa yang sedang ngajar hadis sahabat. Jadi saya umrah 9 hari itu kalau malam belajar Bukhari dengan hadis sahabat. Ya saya emang niatnya sinau. Wong kula wiridan ya ora kuat. Jadi yang berkonco-konco enggak umrah lagi, Kak, bisa naik cukup, Mas. Sinau aja. Karena pikiran saya sederhana, saya ini ulama, ora usah kon umrah bolak-balik. Wah ulama ya kena kitab Iqra bismillah. Ora ono ning Quran dimulai tuh bil baiti ora ono. Pertama yang kon maca. Nabi Adam pertama digawe wa alama adamal asma. Berarti semuanya itu dimulai dari unsur ilmiah. Ora ono cerita liyane ilmiah. Lah iki ulama, dadi wis ben ae sinau. Lala kesampean. Kabar-kabarnya kalau di depan Ka'bah itu orang tidak boleh bawa kitab karena Wahabi itu ekstrim. Selain yang baca Quran biasanya nopo di juhura kalian naskar-naskar. Nah, kalau ya goblok. Kalau kitab kayak Bukhari itu kan standar dunia, orang Wahabi juga mati. Jadi kalau saya jam 2 itu belajar Bukhari sampai subuh. Ya hanya gitu kan sepi. Ya karena belajar wong alim itu wadah kan gak boleh rujuk, gak boleh makno. Orang yang belajar Mustafa ya boleh kamus. Mujid gak kena kamus terjemahan. Ya repot-repot. Malah kabeh sing bingung piye riwayat. Jadi kalau malam itu belajar jam 2 sampai subuh. Biasanya santri-santri sarang yang di sana ikut ngaji. Meskipun sudah mondok di Mekah ya, Gus kalau ngaji lagi sama jenengan memang dulu muridnya saya ketika di sarangnya ngaji lagi Bukhari. Sehingga saya pas di Multazam itu hanya berdoa, ya Allah, saya ingin mewarisi Rasul Engkau yang Engkau titahkan, Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu 'alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Bahwa Rasul Muhammad itu disifati Quran itu hanya tentang ngajarnya. Seorang Rasul itu apa? Rasul adalah orang yang mengajarkan kitab Quran. Wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim. Sehingga seorang ulama kalau warasatul anbiya ciri utamanya itu hanya ngajar bahwa kemudian wajib haji nak ditetir wajib ini gue nggak ya kayak kalau mari kadang mari wah ya repot kalau di cara melarat malah enak mikir kaji kadang ditetir mampu napa nak rugen kalau tak wah kalau ora kepikiran blas serangan wajib oh sekali pikir gowo tapi memang ya kalau ulama itu watak dasar yang wajib nggak bisa dihindari itu mulang. Karena ketika Nabi Ibrahim itu ingin punya anak cucu yang jadi Rasul, itu berdoanya Rabbana wab'ats fihim rasulam minhum yatlu 'alaihim ayatik. Harus ada alaihim. Setelah dia alim Quran harus dibacakan ke orang banyak. Kayak saya ini dibacakan ke orang banyak. Yatlu 'alaihim.
Jika hubungannya ulama dengan umat, usahakan hanya hubungan ngajar. Dan itu saya praktekkan. Saya di Bojonegoro habis ngajar ya pulang. Di sini habis ngajar pulang. Jarang saya nimah tamu. Sekali ulama di luar mulang hubungan dengan masyarakat, setengah dukun. Sing melarat njundungano jembar rezeki ini, sing buka toko ya ben penglaris. Paham ya, sing dudo-dudo ya benang payura. Itu ndak harus ulama sekali bersaya sing nangani ngono-ngono iku, Pak. Selain aku ya ora duwe donga-donga sing iki buka toko, iki buka pom, iki ora duwe ngono. Wah, nek sing kiai-kiai ngoten wae ono ae dongane. Buka toko ben laris. Istiwa si bebas wae akad legi apa kok. Soale wae ono cara-carane opo piye. Mungkin sih ra toko kok ora carane. Ada. Mulane kula njung wontenan, kula bola-bola. Wah jenengan hubungan mbek kula namung ngaji mawon. Ora usah sowan-sowan gudung. Kula iki mboten metu suwani. Mudi untuk tulungan tani wae recep mulut nyoro tenan kula. Ini kula cerita kalian dari Lukman. Di Rembang itu ada pondok besar kawasan santri. Niku teng kawasan Sedan. Niku keputusan niku haflah akhir sana niku ngundang kula. Ngundang kula kan pidato itu hasanah itu. Kalian seorang kiai. Yang jelas, kalau calon muka lagi lah mau itu aja. Panitiane sowan kula. Niku Gus, wae jeneng kiai-kiai pun persona jenengan ra gelem pidato. Tapi ini kedapurun, karena ini sudah keputusan para kiai. Aku kiai kok duduk keputusan kiai malah lucu to kira. Aku kiai, jadi ra wajib duduk keputusan apa? Apa ki panitia waduh yo selalu. Kalau lagi tenang aja beguyan. Aku itu kiai, yo coba intimidasi be keputusane napa? Ya. Jika ndak ana ning para kiai sing mutusno, jare Gus Pak sendiri juga napa? Akhirnya kapan-kapan ketemu be ketua iki. Wah, aja teh cangkem. Wah, aku ngundang kowe ra mergo saking takzimku ben ya ben ngomong kene untuk barokah ngalimmu ngene-ngene. Aku tuh rabakat. Nah sebetulnya itu ya baik teman nak sing pun bakat pidato nggih monggo nak rezekine kok menapa? Tapi nek sing kados kula niku ampun diundang. Di bangkaman kecewa. Ngono pula balik. Wingi entuk tamu kan situ foto. Gus niki kudu jenengan pidato situ foto. Kula pun ado-ado sowan mriki mosok boten jenengan turuti. Jawaban tuwa ya. Nah, padha aku nuruti kowe ora ngono masuk to. Kowe aneh-aneh. Adom kon regani aku dari situ bodo Rembang wae. Lah aku nuruti kowe ya adom ora ning ngono. Lah nek mentolo ngel-ngelo kiai imam. Mboten Gus mboten. Nyuwun barokah mawon. Oke, nggih kula kapan-kapan kalian pengurus pondok mriki mon sowan ngaji. Ha ngono apik, waras ya. Dari memang saya itu bukan bapak ya. Artinya ya kalau yang bakat pidato nggih monggo, sing bakat mubalagh nggih napa monggo. Tapi sing bakat ngalim yang statistik yang terdokumen kayak saya sudah begini saja. Biar ada tradisi setiap ilmu itu ada marojek. Saya itu kalau ngaji saya tahu wong kok rugi ngomong apa percaya umpamanya ra paham. Tapi tetap tak dudono kitabe. Meskipun aku ya ora yakin orang sing takok rugen Gus Pak mulang kitab apa ya ora takok. Tapi secara akademik, standar akademik sebuah ilmiah harus ada rujuk. Dan rujukan harus diketahui kitabnya apa, halamannya berapa. Jadi sama enaknya. Paham ya? Makanya yang bakat kayak saya sudah begini terus, mungkin sampai mati. Tapi nak mati ini rasuwe-suwe kan ya rasuwe-suwe itu Gus. Sing ben umur suwe-suwe lara. Kalau niku mau umur tua gara-gara trauma. Jadi Nabi Ibrahim itu suatu saat donga. Dia ya tahu, keliru donga ya tahu. Kayak Nabi Ibrahim lah. Ya Allah, kalau kepen umur panjang. Mbak pangeran lah dijawab. Mboten apa? Nabi Ibrahim umur panjang, mbak pangeran lah dijawab. Suatu saat dia ditamu wong tua. Untune wis ra ono, tuwek ngono-ngono. Disuguhi kurma mbek apa? Anggur sungus wabam sing mateng. Tiap dipangan meler-meler sebelum meneh. Nabi Ibrahim itu sampun Gusti waktu buka mboten situ. Dene kuwatir meler-meler kuwi. Jadi pengenan ora dijawab. Ana satu wong tuwa. Ora ono untune mangan apa? Anggur ana aire to. Ono kan. Lha ku ngerti pangan meler meneh ceblok meneh meler meneh. Langsung ya Allah Gusti. Terus akhirnya alami mawon Gusti. Lah
Lah ya kowe kepen tuwa barang iku lha opo? Santri ra duwe putu bosen ngrumat, bojo judes. Anak bosen ngru. Salami ya ora usah ndonga panjang umur. Wis wae ndonga ya. Gusti kalau sebaiknya hidup ya hidup. Kalau sebaiknya mati ya mati. Gitu aja Pak Re. Memang ajarannya Nabi Muhammad kan gitu. Ini makanatil hayat khairan li. Wa ta'afani makanatil wafat khairan li. Nabi kan ndonga, ya Allah hidupkan kami kalau hidup itu lebih baik. Matikan kami kalau mati itu lebih baik. Gampang bahasa ini urusan pengiran itu gampang. Malah ngajari pangeran, kepengen umur napa? Wow, kepengen nak mangan meler. Paham gitu, terus ini tengah-tengah gitu. Makanya sebetulnya kayak ekstremis-ekstremis yang memaksa hukum Islam diterapkan secara ekstrim, itu sanadnya juga ada mutasil amat, karena memang hukum itu harus diterapkan. Ketika ada kasus, hukumnya harus diterapkan. Tapi sebetulnya sebelum hukum ini diterapkan, itu ada solusi pengcancel, pembatal hukum. Yaitu pihak keluarga atau korban tetap punya hak memaafkan. Dan itu menjadi alasan hukum jadi gugur. Paham? Dan itu seluruh umat Islam, ulama seluruh dunia sepakat. Misalnya kisos, itu bisa hukum dipancung karena membunuh orang. Itu bisa gugur kalau sebagian warisnya terbunuh, memaafkan. Begitu juga maling. Makanya akhirnya terus Nabi warung Nabi dukung, ya sudah kalau Rasul jangan dipotong kok gampang. Orang iso. Seorang imam harus mengeksekusi keputusan. Nah, tapi jenengan ketok ngoten, ketok sumpah, ketok apa. Nabi cerita, walakin ta'afu bainakum terus njare korbane. Ya Rasulullah dikimaki kula bebasno. Sakit. Ya sudah selesai. Jadi sebenarnya selalu ada solusi seperti kisos. Makanya walakum fil kisosi hayat. Tapi ya ada aturan seterusnya. Paman ufiya lahu min akhi syai'un fatiba'um bil ma'rufi wa ad'un ilaihi bi. Terusannya ayat kan indah sekali. Dzalika takhfiqum mir rabbikum. Aturan ini menjadi ringan karena menjadi fleksibel. Menjadi apa? Fleksibel. Aturan tegas pembunuh harus dibunuh diharapkan meminimalkan orang-orang supaya tidak mudah membunuh. Karena kalau membunuh pasti secara hukum dibunuh. Tapi meskipun secara hukum orang membunuh harus dibunuh, ada satu pengecualian, kecuali pihak waris maktul, waris yang terbunuh memaaf. Lewat ngaji ini supaya sampean ngerti sebetulnya Rasulullah Kiamat zaman Sugeng itu diantara ketatnya hukum masih ada solusi. Bagi Al-Fatihah. Maghrib awal berkawan tidak tak orang datang semani. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hanan al-manan. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalal. Anna rithana wa dzurriyyatuna man ahabbana rasulaka Muhammad sallallahu alaihi wa ayatika wa allimhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim akan telas. Allahumma lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu hatta tarda. Lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Allahumma shalli ala syafi'i faltika wa habibika Mustafa Muhammad kama shallaita ala khalilika Ibrahim wa nabiyyika Musa wa sofika Isa manasatu firatan kitabika nuh wa shalli alaihi wa alal anbiya wa syuhada wa sholihin wa hasuna ulaika rafiqa. Allahumma ighfir lana liman dakhala baiti mu'mina wa lil mu'minina minat Rabbi ighfirli wa liwalidayya wa liman dakhala baiti mu'mina wa lil mu'minina minat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala rabbil alamin. Al-Fatihah. Iya.